Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arobir mazé hodún mokula asé, boson buli hoó, mokula buli hoó. Ziínoré añár hotár mazé boson hoói. Añárar hotár boson ziín asé, ín dóilla galfáça hotá. Arobir mazé ziín mokula asé, boson asé, ín de asé ahadisor mafhum. Ahadisoré zoma goillé ze ekkán hotá neeli aiyé yían. Endilla Kuranor ayat ókkolor maáni ókkoloré zoma goillé ze ekkán result neeli aiyé, yíanoré hoó de mokula, Arobir mazé. Te endilla ekkán mokula, bicí cúndoijja mokula. Hoódde ki, "يعاملك الله بما تعامل به الناس." Tuñí maincór loiyóre zendilla muamala goríba, zendilla bortau goríba, Allah Robbul Alamin tuáñr loiyóre endilla bortau goríbo, endilla muamala goríbo. E hotá yíanor uore beca beci hádis ókkol fit boiyé. Misalor toror uore, gujja yían kiyal rakíba, hotá hoiyí der nan, mokula hoiyí der nan, boson hoiyí der nan, kiyal rakíba. "يعاملك الله", tuáñr loiyóre Allaye muamala undilla goríbo de, "بما تعامل به الناس", zendilla tuñí maincór loiyóre muamala goró. Hotá yían kiyal raikkó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "من ستر مسلما", ze honó maincé uggúa musolmanor aiboré lukai rakíbo, maincór muúntu zahér nogoríbo, "ستره الله في الدنيا والآخرة", Allah Robbul Alamin manúic íbar aiboré duniyai de ahérator mazé luwaibo. Subhanallah. Tuñí maincór aiboré cúbaiba de tálla, Allaye tuáñr loiyóre de endilla muamala goríbo de. Tuáñr aiboré Allaye duniyai de ahérator mazé cúbai rakíbo de, luwai rakíbo de. Endilla Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, "ومن يسر على معسر", ze honó maincé honó uggúa muckilot foijjé de maincór muckiloré asan gorí dibo. Muckilot foijjé de maincór muckiloré asan goijjé de óile, "يسر الله عليه في الدنيا والآخرة", Allah Robbul Alamin manúic íbar muckiloré duniyai de ahérator mazé asan gorí dibo. Subhanallah. Yáni tuñí muckiloré asan goijjó de tálla, Allaye tuáñr muckiloré asan gorí dibo de. Zendilla maincór loiyóre tuñí muamala gorór, Allar muamala tuáñr loiyóre endilla óibo de. Endilla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam aró formaiyé de, "ومن نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا." Ze honó maincé uggúa imanwala maincór duniyair perecaniré dur goríbo. Uggúa duniyair perecaniré, imanwala maincór perecaniré dur goríbo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة." Kiyamotor moidanor mazé íba perecanit foribó de, e perecani ín Allah Robbul Alamine dur gorí dibo. Subhanallah. Maincór perecaniré dur goríle, Allaye manúic íbar perecaniré dur gorí dibo de. Endilla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam aró formaiyé de, "إنما يرحم الله من عباده الرحماء." Allah Robbul Alamin bonda uinor uore rahámot goré de, ziíne maincór uore rahámot goré, maincóre rahám goré, endilla maincóre Allah Robbul Alamine rahám goré de. Subhanallah. Maincóre rahám goré de tálla, Allah Robbul Alamin manúic íbaré rahám goríbo de. Subhanallah. Endilla Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, "والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه." Allah Robbul Alamin manúic ubáre modot goríbo de, zibáye nizor báiyoré modot goré, nizor uggúa musolman báiyoré modot goré, musolman báiyor modotor mazé aiyér de óile honó uggúa manúic, Allah Robbul Alamin manúic íbar modotor mazé aibó. Tóile maincór loiyóre zendilla muamala, báiyor loiyóre zendilla muamala goríbo, Allah Robbul Alamin manúic íbar loiyóre endilla muamala goré de. Subhanallah. Endilla aró hádisor mazé aiccé de, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "من أقال نادما", ze honó maincé de asé, uggúa duainnaye de asé, saman beccé, kinne de manúic óiye de asé, saman nan loi zaigói baade, amot essá baade firai dite aiccé. Córmindegir sáte firai dite aiccé. E córmindegir sáte firai dite aiccé de jiníccán honó duainnaye kobul goijjé de óile, Allah Robbul Alamin manúic íbar córmindegir thaimor mazé, kiyamotor moidanor mazé, íbar córmindegir Allaye kobul goríbo. Subhanallah. "أقالها الله عثرته يوم القيامة." Íbar córmindegir Allaye kobul goríbo. Maincór loiyóre zendilla muamala, Allah Robbul Alamin manúic íbar loiyóre endilla muamala. Subhanallah. Endilla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hádise kudusir mazé Allah Robbul Alamine formaiyé, "أنفق يا ابن آدم." Ó Adamor fua, tuñí maincóre de asé hóssa goró, maincóre sódka goró. "أنفق عليك", añí tuáñr uore hóssa goijjum. Tuñí maincór uore hóssa goró, Allaye formadde, "أنفق عليك", añí tuáñr uore hóssa goijjum. Subhanallah. Tuñí maincór loiyóre zendilla muamala goríba, maincór uore hóssa goró de óile, Allaye formadde, añí tuáñr uore hóssa goijjum. Tuáñlla de asé thiañ foicár rasta kúli diyum, tuáñlla de asé rizikor rasta kúli diyum. "أنفق عليك", añí tuáñr uore hóssa goijjum. Endilla hádisor mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formaiye de, "من تتبع عورة أخيه." Yián ekka opposite mikkama, bekkún positive hádis hoiye hon, yián ekka opposite mikkama, negative mikkama. "من تتبع عورة أخيه." Ze honó maincé honó uggúa báiyor fisali foijjé de óile, aib feçaibálla, íbar duc feçaibálla, íbar kosúri tuaibálla fisali foijjé de óile, "تتبع الله عورته." Allah Rabbul Alamin manúic íbar fisali foribó. Manúic íbar aibore maincór muúntu zahér gorí dibó. Honó uggúa maincór fisali tuñí foijjó de óile, tuáñr fisali Allaye foribó, Allaye de asé tuáñr fisali foriyóre, tuáñr aibore de asé maincór muúntu zahér gorí dibó. Tuñí maincór loiyóre zendilla muamala gorór, Allaye tuáñr loiyóre endilla muamala gorédde. Endilla hádisor mazé aró aiccé, "من ضار ضار الله به." Honó uggúa maincé honó uggúa maincóre de asé gumrahit félaiye, dúkar mazé félaiye, Allah Rabbul Alamin ar edda hottú manúic íbaré dúkar mazé félaibo. "ومن شاق شاق الله عليه." Honó uggúa maincé musibotor mazé félaiye, honó uggúa maincór rasta tongi goijjé, ar honó uggúa maincóre de asé, íbaré de asé solasol gorí no fare fán gorí de félaiye, Allah Rabbul Alamin ar edda hottú manúic íbaré endilla mazé musibotor mazé félaibo. Tóile e mokula nan beci cúndoijja mokula. "يعاملك الله بما تعامل به الناس." Tuñí maincór loiyóre zendilla bortau goríba, Allah Rabbul Alamin tuáñr loiyóre endilla bortau goríbo de. Etolla báiyain ól, beci hefazot táka foribó. Maincór loiyóre de asé beci ador muhabbotor sáñte táka foribó. Maincór loiyóre beci rahmotor sáñte táka foribó. Maincór aibore cuba foribó. Maincór loiyóre de asé rahmot goríyóre sola foribó. Allar rahmot zodi añárattú lage de óile. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore buzíbolla toufik nosib gorouk. وجزاكم الله خير الجزاء. والسلام عليكم.